Fy enw I yw Megan Kendall ac rydw i'n dod o Gaerdydd. Wel, dwi wedi bod yn gwneud cheerleading am tua 9 mlynedd. Nes I dechrau yn ysgol uwchradd pan nes I gwylio ffilm oedd gyda cheerleading ac roedd ni eisiau gwneud rhywbeth gwahanol. A rydw i'n hoffi dawnsio, so ni jyst eisiau ymuno mewn a gwneud rhywbeth yn gymdeithasol. Blwyddyn yma rydyn ni wedi gwneud 2 gystadleuaeth yn barod a mae gyda ni 1 gystadleuaeth ar ôl. So ni fel arfer wneud rhwng 2 a 3 gystadleuaeth bob blwyddyn a maen nhw'n llawer o hwyl, rydyn ni'n teithio gyda'n gilydd a mae jyst yn lot o hwyl bod gyda tîm a mae'n dangos sut rydyn ni'n gweithio fel tîm ac jyst yn mwynhau bod o gwmpas ein gilydd. Rydyn ni'n gwneud llawer o pethau, rydyn ni gyd yn eitha agos at ein gilydd a bob wythnos rydyn ni fel arfer yn mynd mas a ni'n gwisgo fancy dress, ond ni'n hefyd yn gwneud pethau fel mynd I quiz neu mynd mas am fwyd. Rydyn ni'n gwneud llawer o pethau a mae jyst yn helpu bod ni gyd yn ffrindiau dda a jyst yn gweithio'n dda iawn gyda'n gilydd.